Para ulama-ulama, bânnè hanya kitab Adabul Alim wal Muta'allim saos, tapè ada kitab misalkan sè masyhur è dâlem pesantren, è dâlem pondhuk-pondhuk, Ta'limul Muta'allim sè ètolès sareng Az-Zarnuji. Nèka tentang adab-adab bagaimana kita nèka beradab yang baik, bertata krama yang baik, berakhlak sè saè, akhlakka ana' dâ' orèng towa, akhlakka morèd ka ghuru, akhlakka santrè ka kèyaè, akhlakka è dâlem majelis ilmu, è dâlem konjhângan. Nèka nyara kaulâ serrèng berkali-kali nyampaikan, kita nèka amolodhân nèka lè tangghâl 1 amolaè nyara sabulân bhenteng mangkèn. Betul-betul kita nèka tabarrukan, ta'ziman wa takriman. Ngagungaghin bhâreng amolja'aghin betul-betul akhlak nèka, adab nèka harus fauqal ilmi, di atas ilmu. Anapa? Karena banyak mangkèn nèka orèng hanya napa memperhatikan ilmu saos, pènter, èngghi bânnè sakola nèka lo' penting, bânnè akuliah lo' penting, bânnè sarjana nèka lo' penting. Tapè mon adab lo' ètegghu', lo' dipegang tegghu, maka tadâ' arghâna ilmu nèka. Dhâddhi nyara kènto èngghi kaulâ mut-maimut polè, kaulâ adhâsar kitab Adabul Alim nèka sopajâ kaulâ nèngalè di tengah terkikisnya akhlak, perilaku-perilaku manossa mangkèn nèka lè carut-marut ca'èpon orèng mangkèn. Lè luar biasa terjadi banyak, apa, moral atau perilaku-perilaku nèka lo' saè. Nah, nèka pentingnya membangun, menjaga adabul alim wal muta'allim. Adab morèd, adab santrè, jhughân adab kèyaè. È tengnga mangkèn nèka, naudzubillah, èngghi di beberapa kasus nèka, misalkan ada oknum, memang oknum, tapi nèka membawa terhadap persoalan pesantren atau keberadaan pesantren. Mohon maaf, saporana misalkan ada ustadz cabul, ada yang menamakan kiai cabul. Nèka karena tidak berpegang terhadap adabul alim wal muta'allim. Seumpamana kitab Ta'limul Muta'allim nèka dipegang teguh. Nah, sehingga nèka bagaimana kita nèka mencoba terus mensosialisasikan, nyampaiakin nèka. Bânnè hanya ngajhi mangkèn nèka bidhân kaulâ digeser, bânnè hanya di masjid, bânnè hanya è langghâr, bânnè hanya di musholla, bânnè hanya è pondhuk, bânnè hanya di pesantren, tapè kaulâ 10 mennit, maksimal 15 mennit jhughân maos ngajhi kètab nèka sopajâ bahwa ngajhi nèka bânnè hanya è madrasah, bahwa ngajhi nèka bânnè hanya è pesantren. Kadhâng waktu ketika è pesantren è pondhuk ngajhi, tapi ketika pergaulan è masyarakat palèman nèka bergaul dengan orang-orang yang kadhâng lo' saè, maka walaupun santrè, akhlakka dhâddhi lo' saè. Morèd dhâddhi lo' saè karena pengaruh-pengaruh media sosial nèka luar biasa mangkèn kènto. Berlomba-lomba nyarè ilmu. Saè, tolabul ilmi nèka saè. Tapè kalau tidak dilandasi kalabân tata krama, maka dhâddhi lan munculnya karosaghân-karosaghân, munculnya kemafsadatan, terjadinya saporana èngghi, terjadinya mangkèn kita saksikan bersama di media sosial. Èngghi korupsi bukan hanya ratusan juta, bukan hanya miliaran, tapi ratusan miliar, èngghi triliunan, ribuan triliun. Bukan karena napa, ka'dissa'? Bukan tidak pinter, bukan tidak punya ilmu, tapè kekuatan ruhiyah, kekuatan keimanan, lè lo' ko'-tako' polè dâ' Ghustè Allah, sehingga èlmuna nèka bânnè dhâddhi lan kemaslahatan, tapè dhâddhi lan èngghi kemafsadatan, dhâddhi karosaghân-karosaghân. Kampong dhâddhi rosak, dhisa dhâddhi rosak, bahkan negara dhâddhi rosak, mon adab, tata krama, kesantunan tidak dipegang teguh oleh kita semua. Bânnya' mangkèn nèka orèng pènter, èngghi kaulâ bânnè nyinggung lan sè bânnya' lè sarjana mangkèn, ya. Tapè kadang-kadang ketika sudah sarjana, adab èlang, ka ghuru èlang, ka kèyaèna èlang, ka rèng towana èlang, bahwa rèng towana pas èangghep budhu. Padahal sè mapènter nèka rèng towana, kan sè ka'dinto. Dhâddhi, nèka èngghi Dhâddhi, nèka wasiyat-wasiyat è dhâlem kètab Adabul Alim nèka nyara sowat-kowadhâ kita mangkèn nèka tegghu' bi' rèng seppo, tegghu' bi' ana', sehingga kita nèka sadhâjâ mon èlmo tatakrama nèka dhâddhi pondasi yang kuat, èngghi lè pènter, lè hebat, lè profesor, lè doktor. Tapè mon adab ètegghu'in, èpakowat, maka insyaallah dhâddhi lan sampornana, dhâddhi lan sajân barokana, menebar manfaat, menebar kesaèan-kesaèan, kemaslahatan-kemaslahatan di lingkungan masing-masing. Napa polè ana'-ana' yang gen alpa, sè na'-kana' ghi' omor kènè', TK, MI, nèka kadhâng-kadhâng èngghi orèng towa èpakala bi' ana' dâ' nèka. Akibat napa? Akibat game, game online, judi online. Nèka tidak terkontrol mangkèn nèka. Lah, mon orèng towa nèka larut dengan persoalan nèka, maka habis kita nèka. Dâ' nèka ghi. Dhâddhi bahwa ta'allam minhum adabahum, belajarlah, soro ajhâr tentang napa? Adab. Maka ca'èpon ghi' bhuru, al-adab fauqal ilmi, adab nèka di atas ilmu. Walaupun bâdâ ulama sè nafsèrèn bahwa sebelum ajhâr adab èngghi kodhu ajhâr ilmu, ca' Madhurâna kodhu ngajhi sakadinto.